Birinci klasın üürenicilerinä deyni yortu geçti şen hem meraklı. Kurdu hem hazırladı bu yortuyu onnarın ilk üüredicisi Anna Ţelinskaya. Uşaklar birliktä türlü sınışları yaptılar hem kendi becermeklerini göstermää çalıştılar. Çünkü bu yortuda onnarın anaları-bobaları vardı. Uşaklar açıkladılar, ani okulu artık sevdilär. Hem en sevgili dersleri resimcilik, resimcilik. Kendi ilk üüredicileri için, Anna İvanovna Ţelinskaya için onnar söleerlär: Anna İvanovna en ii üüredici. Birinci klasın üürenicisi Mariya açıkladı, ani Anna İvanovna arada-sırada sesini üüselder, çünkü hepsi onu seslesin lääzım. Birinci klasın üürenicileri söledilär, ani yortuyu pek beendilär. Я очень рада, что Sevinerim, ani anam hem en küçük kızkardaşçıım büün benim yortuma geldilär. Kendi duygularınnan analar da paylaştılar. Очень много интересного, особенно такие мероприятия, они всегда доставляют Bu emoţiyalar özel. Artık şkolacımız var. Bu yortularda sıcak hem pozitiv duyguları kablederlär. Diil sade uşaklar, ama biz dä, analar, bobalar. В слёзы оборачивалась. Здесь то же самое. Очень интересно. Pek meraklı. Biz şkolamızı beeneriz. Herzaman nesä eni hem meraklı geçiriler. Yortuda birinci klasın üürenicilerini karşıladı Stiç, personaj, angısını hepsi biler. Просто Стич Stiç islää bir personaj. Yortumuzu da pek beendim. Этот праздник очень хороший, весёлый. Bizim yortumuz pek islää hem şen. Bän pek beendim. Hem sevinerim, ani bizimnän birliktä Stiç. Мой любимый герой Стич. Bu yıl Dmitriy Mavrodi adına liţeyindä iki birinci klas kuruldu. Bütündän burada üürener 44 üürenici. Valentina Çoban, Vladislav Tabaçuk, İrina Rezuneţ, GRT Haberlär.